Оьзюгюз ярады, китап гёрсетген, шариат гёрсетген ёлу булан гелсе бола савап. Нечик буса да гелип къалгъан булан савап болмай. Бир-бир адамлар оьзлер савап алабыз деп, гюнагь алып къайтагъанлар кёп бола, зияратлагъа юрюйгенлер. Биз оьзюбюз яшавубузда гёргенбиз. Шолардан бир-экини эсгерейим. Шуну барлары арабызда билмегенлер, хантавлар гележекде билип, оьзлени шонча къыйын тёгюп баргъан зияраты савапсыз, гюнагь алып къайтмасын учун. Мен оьзюм де гёргенмен, дагъы эшитме де эшитгенмен, зияратгъа баргъанда, гиргенде шо зияратгъа, зияратны сыйлап, эки ракаат намаз къылагъанлар. Шариатда шу ярамайгъан гьарам зат. Зияратны ичинде зияратны сыйлап намаз къылма гьарам. Тагьият намаз, сыйлап къылагъан намаз биргине бир Аллагьны уью межитде болагъан зат. Шуну билмейгенлигинден яхшы этербиз деп гьарам зат этип, гюнагь ала гирген ёкъ зияратгъа. Экинчилей, лап да хантав заты, айрокъда къатынгишилени. Къатынгишилер кёп зияратгъа барма сюеген халкъ. Геле, амма гелген булан къатынгишилеге кёп шартлар бар, о зияраты Аллагь ягъында, Аллагь рази болгъан зиярат болмакъ учун. Эри бар къатын буса, эрине де разилигин алып чыкъма тарыкъ. Дагъы эри бар буса да, эри ёкъ буса да, оьзю бир юртдан бир юртгъа зияратгъа бара буса, оьзю булан эргишиси болма тарыкъ къатынгишини. Неге Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم». Къатынгишиге сапар этме ярамай, оьзюню адамы булан тюгюл эсе. Масала, эри болма тарыкъ, яда эркъардашы болма тарыкъ, яда уланы болма тарыкъ. Шулай адам булан тюгюл къатынгишиге сапар этмеге гьарам. О буса къатынгиши мен зияратгъа бараман деп, минип автобусгъа да, шолай мен айтгъан кюйде, эргишиси де ёкъ кюйде барып геле. Шариатдан чыгъып геле. Шариатдан чыгъып геле. Биргине бир къатынгишиге эргишисиз сапар барма ярай, эрсиз, эркъардашсыз сапар барма ярай, оьзюгер борч болгъан гьажгъа биринчилей барагъан. Дагъы затгъа къатынгиши сапар чыкъма ярамай, шо мен айтгъан эргишисиз. Муна мундан кёп хантав, мени къызардашларым, шуну англап, эндиден сонг шондан шариатдан чыкъмайгъан кюйде макъсат этигиз. Сёзюмню ахырында бирдагъы шу зиярат ишленмени гьакъындан. Биз мунда алимлер олтургъанбыз. Дагъы заманны алимлерибиз, бизден не алим болсун? Алимлени ягъында биз алимлер тюгюлбюз. Ай, шулай заманны, шу вакътини алимлерибиз. Шолай нечик бусакъ да бизге алим деп ат берилген сонг, шо китапда бар затны ошатса да, шо адам ошатмаса да айтма тарыкъ. Шу зияратны этмек, муну тюбюне гиргенлиги, бу кёп иш бу. Аллагь оьзлеге савлукъ, саламатлыкъ берсин, я Аллагь. Ва амма шариат айтагъан кюйден бираз чыгъып этилген ишлер бар. Нечик десегиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة». Мен къабурлагъа бармагъыз деп гери ургъан эдим. Гьали ихтияр этемен, барыгъыз къабурлагъа. Неге тюгюл де къабурлар ахыратны эсине сала деп айта. Бу дюньяны безенивлери булан биз зияратланы безендирсек, ахырат эсибизге тюшерми дагъы, къардашлар? Ахырат эсге тюшмек учун къабурлагъа, Пайхаммар айта тура, къабурлагъа барыгъыз, ахыратны эсигизге сала деп. Ахыратны эсге неге сала къабурлар? Неге тюгюл къабурларда дюньяны безенивю ёкъ саялы сала. Ичи бар да, дюньяны бар да безенивюн къабурлагъа гийирип бара турабыз. Бу неден бола? Бу илму ёкълукъдан бола. Яхшы этербиз деп билмеген гьалда яхшы тюгюл затны этмекден бола. Магьаммат гьажи, Аллагь оьзюню даражаларын оьр этсин, бети йымышакъ адам. Мунда кёп адам бу ишни тюбюне гирип, чабып айланагъанда, шоланы бетин этип, хатирин этип, оьзю ошамаса да, ай, шоланы бетин этип, хатирин этип, шолар сюеген затны къойгъан. Ва амма гележекде де, башгъа ерде де, къачан да шариатны ёлу шолай тюгюл, къардаш. Ибадат этилеген ер безелме тарыкъ тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ابنوا مساجدكم جما وابنوا مدائنكم مشرفة». Межитлеригизни безендирмей къуругъуз, шагьарларыгъызны безендиригиз, дей. Неге, шагьарлар о дюньяны ери о. Олар безенсин. Амма межитлер де, зияратлар да безенме тарыкъ тюгюл. Бары да китап толуп тура, Мугьаллиден башлап, Ибну Гьажар болсун, Рамали болсун, барында да айта тура: «ويكره تجصيص القبر», — деп айта тура. Къабурну киречлемеге карагьатдыр деп айта. Неге карагьат? Рамали айта, неге тюгюл, безенмек бола къабурну киречлесенг, акъласанг, безене шо, шо тарыкъ тюгюл къабур бар ерде деп айта. Шолай болгъан чакъы этеген зияратыбыз буса да, не затыбыз буса да, шариатдан чыкъмай этмеге къаст этейик. Аллагь тавфикъ берсин, я Рабби. Аллагьумма амин. Шариат гемедир, тарикъат денгиздир. Гемени бузсакъ биз, гемени тессек, о денгизде батмасбыз. Биринчилей шариатны юрютейик яхшы, таза кюйде. Сонг Аллагьу Таала бизге тарикъатны да таза юрютме тавфикъ берир. Мунда гелмегибизни барыбызны да Аллагьу Таала, я Аллагь, къабул этип, шунда басгъан аякъланы женнетге басмагъа Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.